80 m'Malawi muno katswiri kutsogolo ku timu ya Flames Spy Msisa adasiya mpira ndipo mu nthawi yake ankachokera panja kusinthana ndi Stock Dandize amene ankasewera ndi Kina Perry ku Flames. Mkuluyu adasiyanso mpira mchaka cha 1983 kutumikira timu ya FCB Nyasa Big Bullets Bata Bullets mu nthawiyo ngati osewera kutsogolo. Ndi mtedza Time Sport kuchokera kuno ku TTV mumakhala ndine Nkonzi komanso mulutsi coach player Peter Forte. Lero tili mu mzinda wa Mzuzu akamanena mchitumbuka amati mu msumba wa Mzuzu ku Katawa Township. Bwanji tikhale limodzi. Spy ndikulandireni tu muli bwanji tichito kagunde aka. Ayi ndiri bwino. Mphamvu zilipo. Mphamvu zilipo tu. Ayi zilipo. Ndaonanso kuti mphamvu zilipo. Zikoma kwambiri. Moyo kuyenda bwanji? Ayi moyo kuyenda. Moyo kuyenda bwino? Ayi kuyenda bwino. Chabwino. Mwavala bwino tu kwambiri. Sports shoe, tracksuit ya Legends zikuyenda? Ayi zikuyenda. Chabwino. Sono nyumba ndi yanda? Nyumba ndi yanga. Munamanga noka? Munamanga nyumba yakongola chonchi. Mpando wabwino anyamata akukanika kukhala ni mpando ngati uwu. Zaka zino za 2026 alibe. Inu munthu akalekale mpando ngati maguladzana bwanji? Ya ndo wakalikale. Ukusamalika bwanji? Tukusamalira nanga si ana azukuru tinawo pompano koma timauza kuti yayi. Muzikhala bwino. Chabwino. Masiku ano mukumaonera mpira ngati? Mumapita ku stadium muonera kapena pa Mzuzu stadium muonera mpira? Pa Mzuzu stadium ni mathaupita kaonera. Nthawi ikakhalapo. Yes. Mukuona bwanji mpira wathu masiku ano? Mpira wathu masiku ano wasiyana ndi nthawi ya ife. Panopa anyamata nanga sayika maso pa ndrama. Pamene ifeyo timasewera kuti tikusewera tsiku lathu. Chabwino. Ndiye nkhani ya ndrama inali mwina number 2 number 3. Nthawi yanu? Yes. Ndithu. Chabwino. Mukukamba zonena kuti ayika maso pa ndalama. Ndi mpira pa ground ukulongosoka motani kapena mwina ukulephera pati kuti ufike mulingo wa mpira wanu level yanu mu nthawi yanu? Chimatengera munthu mmene alili. Or mmene akuganizira. Ifeyo mwina tikusiyana ndi azathu apano awa. Faya kuti ifeyo tinayika dziko lathu number 1. Kuti zina zonse izi sizibwera mutani zizibwera mbuyo. Chabwino. Pamene azathu asopano awa maso ayika pa ndalama. Kodi anyamata lero akonda ndalama kwambiri? Inu simunkakonda ndalama? Nthawi ya ife sinali nthawi yoti munthu ungachiti masewera ya. Bwa? Nthawi ya Kamuzibanda MCP. Yayi. Ifeyo ngati ma players tinatusewerera ziko la Malawi. Discipline. Unity. Nali chinthu choyambirira. Discipline. Kusunga mwambo chira chinthu chachikulu kwambiri. Kwambiri. Lero mwambo sukusungidwa. Ayi. Sukusungidwa. Chabwino. 1978 Pakamuzu Stadium final ya Eastern Central East African Challenge munasewera nawo. Yes. Tatifotokozerani anali masewera utani? Ayi anali masewera abwino. In fact tinali kugwirizana anthu ife. Ndi chifukwa mwina mapezeka kuti zinthu zikuyenda bwino. Chifukwa panalibe kuti uyu ali pa number 1 uyu chani kunali kugwirizana. Ukapeza mpira perekera kwa nzako amene uona kuti ali pamara abwino kuti angatukutani angatukuchinya. Ndi mmene tinaluchitira ifeyo. Kutsogolo munali anthu angati? Kusogolo depends the system imene mwayuza. Ndawo zina panali 4-2-4. Ndawo zina you would use my players awiri kusogolo. 4 pakati 4 kumbuyo. Yes. In this particular final against Zambia munasewera motani? Timu anayala motani? Against Zambia
timu anayara menti maseverera malinga ndi zimene coach amatiuza. It was a 4-2-4. 4-2-4. And 4-2-4 were taught like my strikers, my winger, azibwerera. They should draw back, yes, then move forward. Kati mpira upita kusogoro, they should go. They should attack. Mpira wabwera, they should come Wabwera, and they defend. should come back and defend. Who was your coach then? Our coach was Wanda Morera. Wanda Morero. Yes. Is this the Brazilian or from England? Wanda Morero from Brazil. Yes. Ndekuti amalawi feti masewera Brazilian football. Kamene mnthawi yana masewera Brazilian football. Nthawi imeneyo. Nthawi imeneyo. Yeah. Chabwino. Mukukumbukira chani pa tsiku limene la final ndi Zambia? Kodi munayamba kapena munachokera pa bench? Ngati munachokera pa bench kuyamba kutsogolo anayamba ndani ndi ndani? Kuyamba kusogolo kunalikina ineyo the left winger watu analinda Stock dandize sana sewera tsiku limene. yayi nthawi imeneyo stock ayi Kapena mwayiwala tili ndi Lawrence teacher waya anali mwana koma ankatsata masewera. Kapena teacher mwina mukoza kukumbukira kuti anayamba motani nthawi imeneyo. Time in anamba, I think anali spy kina Burnett Kondo ku left. Patrick Chikafa ku right. Patrick Chikafa or Michael Kayemfa ndani ya Masintana. One of the guys. Then Tom Kazembe. Attacking midfielder pakati. Makuto lungu Azizao. box to box. Tom Kazembe. Jonathan Bire. Then ku left kutali Ruben Malola. Then ababanali Henry West. Then Jack Chamangwana Harewaya. In Bagolo Banadian side. Bwana Spy Msisa, is this a lineup given by Kina correct? Ndimene na sewera imene? Ndimene na sewera. Munaiwalira pang'ono. Nakasindikale. Tiri nyumba mwa Spy Msisa kumzuzu. Kumene kutu ndi mtownship ya Katawa, pafupi ndi Mzuzu Stadium. Ndipo mteza Time Sport. Ikukubweretsera lero chituntunzi cha mpira wa Malawi makono ano komanso mzaka za 1970 bamene timu ya Malawi inaliyo yakamoto idawina ndi Zambia. Mpira unali wotani tsiku limene kuti muwine chidachitika chani kapena unatha utani? Kuti mpira unatha bwinobwino. Koma kuti ifeyo nthawi imeneyo sitimayika mtima pa ndrama yayi. Timayika mtima pa ziko lathu kuti tiwine kuti ziko la Malawi lipiti pasogoro. Ndi mmene timachita ifeyo. Chabwino. Anachinya chigoli ndani chowinira? Chowinira Kina? Ndiganiza Kina. Ndamene achinya chowinira ndi Zambia. Unatha 2-1 kodi? 3-1. 3-1. Chabwino. Mukuchula kwambiri pafupi nkhani za ndalama. Kodi munalandira ndalama zingati 1978 chifukwa chochinya Zambia mu East African Challenge? Mukumbukira ndalama zimene munalandira ngati osewera? Simungakumbukire. Simungakumbukire. Chabwino. Masewero amene mumakumbukira moyo mwanu a national team kufikira lero oti mukamacheza kuchipinda nthawi zina kaya muli pasiti kumuni madamu mumakumbutsa kuma national team 19 chakuti mpira wa Malawi kandi Uganda kapena ndi Kenya kapena ndi Zambia tidakumana ndizi umene mumaukumbukira ndikuti makamaka umene tinasewera ndi Zambia wa finals Pakamuzu Stadium 1978. Yes. Mukumbukira chifukwa chani? Ndimakumbukira ifa ya kuti 1 tinasewera bwino. 2 nthawi imeneyi Zambia imaoneka kuti iri pamwamba pa ifeyo. Koma we made sure kuti mpira woti wine ndiye kuti tikuyika Malawi pa mapu. Ndizimene tinachita. Mukundipasa chithunzi chonena kuti tikaitenga Malawi kusiyapo nkuitenga Zambia. Timu yabwino pa paper inali Zambia nthawi imeneyo. Nthawi imeneyo. Yes. Koma unakunjisa timu yabwino? Yes. Ankaopsa ku Zambia nthawi imeneyo anali ndani osewera ake? Nthawi imeneyo ku Zambia anali maplayer angapo. Godfrey Chitalo analipo? Chitalo. Analipo. Malitori. Gulani imeneyo? Yes. Karusha wali anali akusewera? Analipo. Analipo so nthawi imeneyo. Ndi inali timu tu.
koma munayikhaulitsa. tinayikhaulitsa. Ndinamva kuti Angwazi mtsogoleri wa dziko lino President Ngwazi Dr. H Kamuzubanda anakuyitanani ku nyumba ya boma kukakumana naye mutapambana. Tinakakumana naye. Mutapita kumene kwa Angwazi ankati chani? Yayi Angwazi wakunara kusangalala kuti timu ya Malawi yatani yachita bwino. Anakuthokozani kwambiri kwa pakamwatu kwambiri anakuthokozani chabwino. And you know nthawi imene ija nali pa kuti discipline was number 1 Malawi. Ndiye poona mentina yambira mpira mpaka kumaliza palibe china chilichonse chimene mwina player ku Malawi anatani anapanga chifukwa tinayika discipline kukhala number 1. Yes chabwino. Nimafuna ntadziwanso chinthu china, iniyo munkasewera Bullets. Kuti nthawi imene mumasewera Bullets kutsogolo munkasewera ndi ndani ku Bullets? Komanso ndimamva kuti pakati attacking midfielder box to box amene amatenga mipira kumakupatsani anali Tom Kazembe and Damiano Marefula. Ankasewera mpira otani umene lero ku frames ukanika we don't have a number 8 or number 10 amene akupereka makeke kusogolo kuti mastrikers achinya amasewera motani Marefula ndi Tom Kazembe. Chimene chimachitika ndicho kuti akaupeza mpira amaona kuti kodi ma striker athu wakuti ali pati amene ali pamara abwino kuti ngampasire mpira ni ndani. Ndiye kunalibe zija zoti kaya njomba chani akaupeza mpira midfielder aone kuti kodi striker woti ali pamara abwino ngampasire mpira wo ali pati. Zimene zimachitika. Ndani osewera amene ankabwiza kwambiri mu nthawi yanu ku Bullets kapena ku national team oti kubwiza mwina 6 nthawi imodzi kumangobwiza njomba mukukumbukira osewera obwiza kwambiri? Mwina mukandikumbuka kapena Lawrence Waya mu nthawi yawo kunali Nyamata mumaonera anthu amenewo ndani amene amabwiza kwambiri? Anali Jonathan Bire. Yes. Bernard Gondwe. Jonathan Bire Bernard Gondwe. Kodi uyu amauti ali body chan Ndiye Jonathan Bire. Body movement. Akuti iye amangovina ngati akuvina. Tubiroka basi. Tubiroka kwa munthu eka kupita ku. Ndi Jonathan Bire. Amene anaiso Bullets. Anali wa Wildmark Tigers. Chabwino national team yanu imadzaza ni mapula yakuti lero tikumangoona Bullets Wanderers Silver. Kodi national team yanu 1978 imadzaza ni mapula yakuti? Ku Bullets Wanderers Tigers Hardware Stars Railways samatenga Railways soma nimamba kuti amatenga kusewera ngapo achakulali matimu ngati Moneymen, Housing, Railways, Tigers, Bullets kulilongwe Mitiko kunalibe isanayambe. So dominance ya mapuleya amachokera kuti Blantyre. Most of the teams were based in Blantyre. Yes. Chabwino. Ndekuti zomapanga dominate osewera ku Blantyre zinayamba kalekale. Zinayamba kalekale. Tatuzani zapagolo. Dennis Saidi, George Waya, kaya Maganga. Timamba kuti pagolo panali madolo okhaokha mukuti atayikidwe tsiku limene amagwira ntchito yabwino. Kodi magoki pano anali ndani? If my goalkeeper anali awiri. Dennis Saidi and Boniface Maganga. Awiriwa. Wabwino kosa zake anali ndani wene? Onse anali bwino. Panalibe number 1. Chifukwa chani nthawi zambiri amagwira Boniface Maganga. Dennis Saidi. Malingana ndi mmene kocha amawonera. Chabwino. Lero mugazo ndi mpira wathu pambali ponera Nyamata kukonda ndalama. Ukuvutanso chifukwa chani makono ano? Sakuyikapo mtima. Mtima ofera dziko kulibe. Kulibe. Akungosauti bola ndalama zalo. Basi. Mukudziwa ndalama zimene akulandira Nyamata lero ku national team akawina game? 500,000 kwacha. $500,000. Akangoina game 500 yalo wanthu. Koma Nyamata sakuina ukhalira kuluza. Matournament apita wili pakatipo olo chigole usabwera. 2 tournaments. Ilo Botswana abwera kulere. Number 4 malizira pa number 4. Koma ndalama zili chonchi. Inu mmenya mpira wa ulere kuma timu kumawina kutenga chiko super masewera.
Yes, kwa masewera. Kutenga chikho ngati mmene ili Africa Cup of Nations ati Malawi yatenga Eastern Central zinaza masewera. Yeah. Uganda limene, Tanzania limene, Zimbabwe, Zambia, maiko ngati amene Mozambique kuwapulisa nkutenga chikho. Inani masewera? Yeah. Mugazo titi tani makono ano. I think makono ano ufunika kuti anyamata aone kuti akamarowa mground aziwe kuti ife tikusewerera dziko la Malawi. Zandrama zo aziponyika yuko. Zimene zo ma officials aona akawina mpira. Ma officials aona mena angapasire. Chabwino, chinsisi chanu chakhala chili chotani mukuoneka wathanzi, mukusamba, mukuoneka kuti magona pabwino, mukudya bwino. Mwazisamalira motani kuchokera kale kukhala munthu wotchuka kufikira lero thupi lanu lathanzira bwino. Mumatani kuti? Zambiri zimene timachita nthawi imene tinasiya. Mumachita chani? Ngati mowa. Ndamva kuti mumamwa kwambiri. Tinali kumwa. Ate mataso kuthawa kukampu kwamwa koma kubweranso kumene bwino training. Kuthawa kukampu nali povuta. Koma muamwa kamwera kuti? Muamwa mkakamwa. Yeah, tikakhala kukampu sitimathawanso kuti upitu kuyu. Koma muamwa mama. Tizibwenzi bwana. Tatsika naye. Mene machukira inu muja simunagwire Blantyre. Blantyre of course nali Blantyre. Mene napeza mkazi wanga huyo. Munampeza Blantyre? Munampeza bwanji mkazi? Kodi ticha tatita nina ni mayo abwere. Abwere mayi tabwera. Abwere mayo. Tiafusi mafuso pang'ono. Munampeza bwanji mkazi? Mkazi. Nampeza nangasinaye samakhala Blantyre. Kuti mumpeze. Munapeza na kumpira kuti? Osati kumpira. Nthawi imene yonzanga Bosco mthali amakhala ndi nzachi kukwacha. Ndi kumene mkazi wanga mtani. Ndiye mumapita kwa Bosco ku? Nimapita akacheza kwa Bosco. Ndiye mutamuona? Basi. Titamuona titaita sana. Kukambirana. Basi nkhani ya chikondi. Analola siku lomwelo kapena? Paja. Tawu ndizokuta kutarola siku. Kodi mai? Njirani? Njirani mai, njirani. It's okay, but it's all right. Tiri mnyumba, don't worry. Nsapato musavale. Ama ikhalani hapa. Ndiye muli bwanji? Ine ndili bwino kai. Poyamba ndinene chilungamo mopa Mulungu akumwamba. Maitu ndinu munthu oneka bwino. At this age kumaoneka bwino chonchi muli nsikana mazungu usatu Blantyre. Singatoziwa. Akuti munakumana nawo makhala kukwacha kwa awanzawo anali Bosco. Ndiye anakupezani kumene? Anandipeza umene. Atafika. Kuti tilongozoleza abambo awa. Mwina Mulungu analowererapo. Bwanji. Abambo awa poyamba. Tinakumana ku skulu. Iwo anali uchaminadi. Secondary school. Ine maphunzira pamere Mount. Secondary school. Then ndisanachite bwino Jesse. Ine nachoka kukayambiraso kuchitawira ku Blantyre. Nde kumeneko iwo atamaliza iwo amakhala ku Sochihiro secondary school nda akulu awo ndi amadusa pa nyumba pathu ndeire amandiona kuti munthu uyu ndikhala ngati ndikumudziwa ineyo nanenso ndimadziwa kuti munthu uja ndi uyu koma nthawi ija ine munthu uja sindimamufuna sanali player sindimamufuna chifukwa cha simamufuna player basi zampiraso sindimazikonda ndiye abambo anayamba malemba ndi makalata kumapasa achimwene anga amafusira kuchita Mulungu akumbu akaya ndiye azilongo angawo anali ana ang'ono akabwera ndikumenya pita mkampasi kalata yake mkampasi sindimafuna munthu wampira basi abambo awa anayesesa anafusira nthawi itali bwanji anafusira nthawi yaitali mwina miezi 6 chaka bwa nanuso mumavuta atosangolola bwanji mpaka kufusira nji mpaka na chaka sindimafuna player inu mafuna ndani mafuna dokota basi sindimafuna so dokota chabwino nkhani ndi yaitali player yu ndi itona nyumba mukhala ya siringi nyumba yabwino iyi carpet mipando yabwino munganaluza tu mwayi mukona sibaberekana limodzi ndiuona choncho ndikanaluzadi akanapanda kulimbikira anali Mulungu anali Mulungu chabwino timalize motani program iyi muli ndi uthenga utani
Ineyo ndathokoza kwambiri. Dzina lusi mnatuze nangofikira ndikoti Mai Msisa kapena? Mai Msisa. Mai Msisa basi. Eya. Chabwino. Ineyo ndathokoza kwambiri kuti ino mpunga lero mteza Mabisi ndazina ndikangokhala mpunga nteza ndalakwisa nteza mwazafika pa nyumba patu kunzuzu ndathokoza kwambiri. Zikoma kwambiri. Eya. Zikoma. Amenewo ndi Mai Spy Msisa. Tamba nkhani yambiri, nkhani ndi yayikulu. Chauta kadzalo alizapitiliza chifukwa ndi program inaso kuti tikhali tikuchezanso ndi Lule Lawless Teacher Wire part 2. Panali zambiri zimene anthu amenewa ali nazo zoti tikhoza kukambirana. Sitidafunso tipole amene amawasangalatsa ndani kapena zinthu zambiri zilipo zambiri. Mwina Spy timalize motere. Who was your favorite player during your playing this, either Bullets or national team? Tikakhala ku Bullets or even ku national, Damian Marefura Maremu, he was a good football distributor. And your most difficult opponent? When I was playing for Bullets, the other side Wanderers was Jack Chamangwana. Mtedza Time Sport. Kumalizanso program yathu ndipo ngati kuli kotheka mukhalipo mwepo chifukwa Sabata mawa ndi Mo Fire. Ine ndi coach player Peter Ford alole akanaka ne wa Times Group. Bye bye for now.